Thank you.
Sono andato nel mio lato, sei
Yeah.
Sai per cosa nasce se per un destino al Thank you.
siis alustame järgmist lugu ka vaikselt. Aga ta jää vaikseks. Palav on siin. Seal
sest et eestlane on selline hästi stoiline ja ta nagu kuulab loo ära, seal natuke liigutab kaasa. Ja siis kui lugu on läbi, siis plaksutab nagu hull. Plaksutab ära, siis on vaikus. Täielik nagu kord ja kohus. Ja siis oligi selline väga, väga tore õhtu, siis aga räägiti inimestega ja siis tehti nalja seal oma vahel. Ei hästi selline huvitav show. Tuurilla. No, ainult teiega. Rohkem nagu ei ole käinud. Jah, ei ole. Pervertum teebiliga sai käitud kunagi. Külastatud erinevaid Eesti suuremaid linnased ja hästi huvitav aeg. Yeah.
järgnev lugu, mis käisime stuudios, sain selle sisse. Ja see on pole vajagi! Yeah.
Silmad lahti
öelda, et kas sulle siis ei räägitu? Kas kõige siin ei hoiata? Don't go away, yeah, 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 yeah.
5 minutit oli lugu veel.
Mitte sõnki. Pees kirjutada rock-rollu. Kuule, aitäh, kui ilusat õhtu jätku. Ja suurem palvel poole!